¿Hay alguien aquí que quiera atender a una guerrera? Bienvenida a El Cerdo Trasquilado. Aquí tenemos las mejores bebidas. Por favor, Villian, atiende a nuestra invitada. Buenas, mi reina. Una cerveza y apresúrate, tengo mucha sed. Disculpa, voy lo más rápido que puedo. Elsa, es bueno encontrarte por aquí. Siempre nos cuentas de tus grandes hazañas en las guerras y pues dime, ¿tendrás algún hombre sudado y guapo que me quiera presentar? Ya sabes, así fornido, así como me gusta a mí. ¿Y algún guerrero para mí? Sucio es mi segundo nombre. ¿Guerreros? Por supuesto que hay muchos. Pero son hombres que te doblan la estatura. Cualquiera de ellos te partiría en dos, pequeña. Sí, he escuchado que son guapos y muy fuertes. Sí, no hay nada más peligroso que un hombre inteligente, guapo y fuerte. Son la misma peste negra para cualquier mujer. Si lo sabré yo. Ay, aún recuerdo a mi amado rey. Antes de cortarle la cabeza, por supuesto. Aquí tienes tu cerveza, Elsa. Ay, nena, ¿no te arrepientes de haberle dado su merecido? A veces. ¿Qué harías si yo te dijera que puedes volver a verlo? ¿Lo harías? ¿De qué demonios hablas? Sí, Villian, ¿qué cosas dices, muchacha? Ese hombre que está atrás de ti, el del sombrero de punta y toga ridícula, es un mago poderoso. Le llaman Gaspard. Él te puede ayudar a volver a ver a tu amado rey. ¡Ey, tú! Sí, tú, el del sombrero ridículo. Ven y siéntate a beber una cerveza conmigo. La guerrera de los zafiros azules solicita mi presencia. Será un placer que el mismo Flogriff me quiere dar. Bien, esta enana dice que tú puedes lograr que yo vea de nuevo ¿A tu amado rey? ¿Me conoces? Soy un mago. Puedo leer tu mente. Bien, termínate tu cerveza y larguémonos a verlo. No. ¿Qué dices? Antes de ir, necesitas saber qué es lo que sucederá. Las circunstancias que pasen en la vida suceden por alguna razón. Si me sueltas mis atuendos y alejas de mi cuello tu espada, con gusto te explico cómo funciona este asunto. ¡Rápido! Las cosas que sucedieron eran las necesarias para que se produjera algo importante. ¡Aprendizaje! Si tú lo alteraras al volver en el tiempo, cambiarás todo. ¡Absolutamente todo! ¿Puedes o no llevarme? No me importa lo que cueste, solo quiero verlo. Puedo hacerlo. Lo que nosotros los magos llamamos bucles del tiempo. Es decir, crear una pequeña brecha fracturando un recuerdo tuyo. Hazlo. Necesito que vayamos a un lugar privado para que lo puedas crear. Préstanos tu habitación, rápido. Ups, solo cierren los ojos. Necesitas enseñarme a hacer eso. Son siglos de entrenamiento. Todo que quieras aplicar para estas artes mágicas. Realiza el bucle o esa cosa que dices.
Muy bien. ¿Y qué ganaré yo por hacerlo? ¿Que no te mate? ¡Qué considerada! ¡Rápido! Acuéstate en la cama, relaja tu cuerpo y cierra los ojos. Entraré en tu recuerdo. No llevaré esa memoria. No te asustes. Concéntrate. Llévame al último recuerdo. Un recuerdo feliz que tenías con el rey. Disculpa, Elsa. Permíteme esta pieza. Con gusto. Pero me temo que será en vano. No sé bailar. Es como una pelea. Acechas a tu enemigo, tú atacas a la derecha y él se ¡No! ¿Qué mueve a la haces? izquierda. ¡No puedes arruinar Lo el sigue, recuerdo! te acercas, Si lo alteras, y luego tú puedes ver fijamente te a los ojos. fragmentarás y, Oler su y aroma, todo lo que conoces percibir hasta ahora su- cambiará. No me importa. Ya no puedo. Lo extraño. Yo Permíteme un lo segundo. amaba. Él me engañó y yo no quería. Él me obligó. Yo no quería. Elsa, concéntrate. Comprendo que lo extrañas. Si tú haces algo en este multiverso, la nación que hoy es tuya y de tu pueblo desaparecerá. ¿Eso quieres? Tomaste decisiones. Hazte responsable de ellas. ¿Responsable? ¿Tú qué sabes? El dolor que implica cargar en tu ser por matar a la persona que amas. ¿Alguna vez te traicionaron? No me vengas con tus estupideces de magia sabiduría. Nadie lo sabe. Nadie sabe qué es tener un dolor así. Y pararte todos los malditos días, ceñirte la armadura y salir a pelear como si no pasara nada. ¡Oh! ¡Quedaremos atrapados en este fragmento del tiempo! ¡Tenemos que irnos! ¿Por qué no me dejaste para abrazarlo? Dame mi espada. Bájala. Bien. Puedo romper tu cuello con mis manos. Y no veo una. Necesita uno amarrarte porque la guerrera es terca y no entra en razón. Me liberaré y me beberé tu sangre. Sí, te explico. Si yo te hubiera dejado que realizaras esta acción, el rey se iba a colapsar de ver a los Gelsas. Iba a realizar preguntas. ¿Acaso le contarías que lo ibas a matar por un amorío? No, ¿verdad? Así es el Cronos, querida. Es lo más preciado y costoso que tenemos. Soy un mago que te llevo a estos recuerdos. ¿Hay otra forma? Pero es aún más peligroso. Viajaremos a otro multiverso. Sí, eso es. En otra realidad, tú puedes estar con el rey y su posteridad. A eso vamos ahora. Niños, no ocupen las flechas para apuntarle a la pobre de la Valkyrie. Mira este mundo en el cual tú logras consolidar una buena unión con tu rey. Es bello. Lo quiero. Sí, lo quiero. ¿Puedo quedarme aquí? ¡No! ¡Tú no perteneces a este mundo! Ven, te mostraré otras realidades. ¿Por qué? ¿Hay más? ¡A mi señal! ¡Disparen! Esa flecha estuvo cerca. Aquí, Elsa, el rey se levantó en armas contra tu pueblo. Se alió con los Romantis. Los aniquilaron, ¿entiende? Los mataron a todos. ¡No! ¡Daven! ¡Detente! No puedes hacer nada. ¡Vámonos! Mi rey. Mi amor. Yo lo extraño. Voy a explicarte lo que pasa aquí. Tú
Todos tenemos en nuestro interior memorias. Creemos otros mundos en donde se desarrollan circunstancias que realmente nos hacen felices o son un verdadero tormento. Por lo general, nunca estamos conformes con lo que tenemos. Siempre queremos lo que no podremos tener. ¡Cuánto lo extraño! Es un reto constante y la mayor frustración. No entiendo nada de lo que dices, mago. Por alguna razón, el universo te dejó tomar esa decisión. La persona que eres ahora es el resultado de todo lo que has realizado en toda esta vida. Las buenas y las malas experiencias que has vivido son las que conforman a la Elsa que tenemos enfrente a mí. Los bucles en el tiempo se toman de las memorias, de los multiversos de las hazañas, de nuestras ideas y anhelos más profundos. Son magia antigua. ¿Y La más antigua, claro. cómo se cura un corazón roto? Acepta esa realidad y trabaja para que sea la mejor de todas. Ahora baja conmigo y bebamos. Esta ronda la pagarás tú. Lo menos que puedes hacer por mi servicio. Vienen bajando las escaleras solo ustedes dos. ¡Qué barbaridad! Esperara que me trajeras algún fortachón. ¡Qué basura! Hey, ustedes, chulos guapos. Ustedes que están viendo este video, denle like. Ay, claro, y suscríbanse.